Ond oedd hi ddim yn anodd cydymdeimlo â Frank Lincoln, Peter Hughes Griffiths a Gillian Elisa Thomas wrth sgwrsio â Geraint Evans am gas bethau. Babis yn llefen oedd y bwnc. Pavarotti yn sôn am edrych ar ei ferch yn fabi, a honno'n sgrechen trwy'r nos. Ac oedd e'n gweud bod wedi dysgu lot am ganu oherwydd dyw i byth yn colli llais. Na pan mae'n canu nesyn dod yma. Yr un peth yn gymau, ie. A mae pawb yn licio babi i hunan a babis i hunan. Ysdim ots bod rheini'n llefen ac yn y blaen, ond chi'n bod, mae gas da pawb babis bobl eraill yn ose. Pan mae rheini'n sgrechen a bethau, dwi ddim yn rhywun peth. A chi'n bod, mae'n rhyfedd i chi'ch doi yn perfformio hefyd, a chi'n mynd i 100,000 o bethau sydd yn digwydd. A chi'n gwybod beth sy'n digwydd i fi pan dwi'n mynd, mas ble dwi'n mynd eistedd yn y gynulleidfa. Bob amser mae yna fabi ar y mwysyn rhywle, trwy'r amser. A mae e'n llefen, a mae fam falle mynd mas ag chi wedi sylwi. Yn diwy, mor aml mae hwnna'n digwydd. Nes bod fi'n meddwl ambell waith bod rhyw hwdw arna i. A babis yn yn ilyn i bob man dwi'n mynd. A Peter, nawr ag yn y man, mae'n ambell i fam sy'n credu bod rhyw gyfrinach gyda'i o dawelu'r babi. A mae hi'n ei fwy o sŵn ar y babi i dreulu i dawelu fe. O, mae dy fi stori, pan ma'n ni'n neud Pobol y Cwm, gyda Harriet Lewis, a ni'n neud yr olygfa cynta cyfres 11, a oedd y babi dyn ni yn yr olygfa, a Hugh Thomas oedd yn cyfarwyddo, a dyma Hugh yn dweud, thyn ni'n dweud, mae'r babi dych chi nawr yn yr olygfa, os dych chi eith i'r lefen, wel, cadwch mlaen. O, mae'n o reit bach, wedodd Harriet, gadewch chi fi. Reit, so mae'n ni'n dechrau'r olygfa, wel, eithon ni mewn i ryw olygfa arall yn yr olygfa, achos beth ddigwyddodd, nath y babi llefen i ffen off. A dyma Harriet yn gygafel ar y babi, a o'n i'n dal i acto, a mi oedd yr olygfa yn y diwedd wedi 7 munud yn hyrach na beth oedd e. A beth ddigwyddodd, nath i gygafel ar y babi, a nanni ni, a £2.10, ais i lan i ffair alltwen, daeth yn ôl y geffil bren, o, nanni ni. Lle o'n ni'n sefyll tu nôl iddi, yn trial cario mlaen acto, yn meddwl, mae hwn yn marvellous. A babi fi oedd e, achos fi dyn nhw wedi gwneud y rili, ond, wel, oedd e'n, a lle gyd yn stop, gyffyn ni'n mynd am goffi wedyn. Oedd e'n hysterical.